Halo. Nah, jadi kita balik lagi di acara yang sangat ditunggu-tunggu setiap minggu. Singgonyo setiap hari nunggu acara kito inilah, eh. Wah. Apalagi nak nunggu Asi singgonyo, eh. Masih di acara Cek Viral Cek. Dan aku Mica Asi. Dan aku Eko Petir. Cak biaso kita bakal ngomongin tentang hal-hal yang viral selama seminggu ini. Betul. Terus juga kita bakal nampilke video-video yang viral. Jadi kalau misalnya pemirsa Wow TV yang ada video viral, ada kejadian-kejadian yang menarik, kejadian-kejadian yang unik selama seminggu terakhir. Seminggu terakhir. Boleh mention ke kito di at Instagram kito di @cekviralcek atau WhatsApp di nomor kito yang ada di layar kaca, pemirsa, eh. Betul, betul, betul. Be, coba betul-betul ya. Betul, betul, betul. Be, lihat ya main ke lidah ya. Jadi kita bakal nunjukke video-video viral seperti yang kita janjike, kita bakal bacoke komen dari netizen. Oh, netizen. Kalau bahasa kita rewang viral. Rewang viral. Ya, kita bakal bacoke komen-komen dari pemirsa di rumah yang pasti kita bacoke, kita tayangke kalau ada video yang menarik yang mungkin akan kita, apa ini, ngomong apa aku di singgonyo? Kalau videonya menarik dan pantas untuk kita tayangkan nanti, ya. Nah, jadi kita kalau ngomongin tentang yang kita balik pula. Viral-viral, kalau ngomongin yang viral-viral nih, kayak, Apa? Tapi sebelum kita nayangke video, kita boleh mungkin cerita masa lalu, masa lalu atau masa kecil. Masa kecil Eko ini kan borok nian, ya, suram nian. Dulu aku tuh jual bakso borak, eh bukan. Ayo coba-coba. Jadi kalau ngomong masalah masa kecil, masa kecil kalau itu banyak sih sebenarnya. Mulai dari kejadian menyedihke, menyenangke. Ini menyenangke bahasa ke. Menyenangkan. Menyenangke. Jadi mulai Balik mana menyenangke? Sampai Tapi kalau ngomongin, Nang, kalau ngomongin tentang yang kecil, apa, waktu kecil. Apa yang kecil? Masa kecil. Oh, masa kecil. Masa kecil. Nggak suka yang kecil-kecil sih sebenarnya. Nggak suka, ya. Yang masa kecil yang idak bisa dilupakan oleh aku. Masa kecil yang susah dilupakan mungkin, atau mungkin itu sedih. Kita, karena kan kita bisa sharing-sharing juga kan. Itu Kapan aku jawabnya? Iya, iya, iya. Jadi kalau ngomong masalah yang susah dilupakan mungkin momen-momen sekolah, ado kawan bebala kalau bahasa kito, eh, ado kawan nangis, ado kawan curhat. Pokoknya biasanya kalau sekolah tuh galak bikin geng. SD, SMP, SMK, kalau aku dulu SMK, baru STM. Kalau ado geng, ado yang jujur, ado yang pintar, ado yang lolo-loloan, ya. Ngapa kau cak ini? Enggak, mendengarkan. Iya, mendengarkan. Kurang lebih seperti itu, Asi, bebalanyo, guru-gurunyo, kawan-kawan, tetanggo. Jadi, rewang-rewang main tuh mungkin sekarang sudah ada di mano-mano. Nakal berarti aku nih dulu, eh. Apa nih hubungannya nakal? Kan bebala, kan. Iya, rewang bebala masih kecil. Oh. Iya, kalau main lekar, kalau bahasa kita kelereng. Iya, kelereng. Berebut, kan, yang cak itu. Benar, jadi susah dilupoke momen-momen masa kecil. Kawan main ya, kawan main. Iya, kalau Asi dewek, momen yang sulit dilupoke. Mungkin pernah diculik kecil? Jadi, pada suatu hari. Cak mana cak ini? Pada suatu Oh, harus cak ini ya? Iya. Jadi pada suatu hari. Kau nak cerita pada suatu hari. Enggak, jadi waktu kecil itu kan, Asi kan pindahan, Kak. Pindahan. Ya, Asi kan pindahan dari Jawa ya. Oh, dari Jawa? Iya, Kak, dari Ngapa putih? Sontek putih kau ni berarti. Dari Jawa, Kak. Pindahan dari Jawa. Pindahnya ke Palembang kan, ke Palembang, Palembang tuh wongnya kan keras-keras ya. Keras. Terus tuh, ngegas, ngegas ya, ngegas. Ngegas, iya. Nah, jadi tuh agak kaget gitu loh, Kak. Apalagi kan Asi wongnya yang lembut. Lembut. Lembutnya ni kalau lemek dikit kena segak singgonyo. Takut kan, kayak ini kayak, nggak bisa aku tiap Aku tuh belum tahu apa dia inti cerita kau atau apa. Langsung nangis tiba-tiba. Tidak, jadi dulu tuh, karena pindahan dari Jawa, karena wong Jawa tuh kan lemah lembut. Nah, balik ke Palembang, pindah ke Palembang, wong Palembang tuh kan ngegas, Kak. Ngegas. Nah, jadi kalau ngomong tuh, bukan ngegas sih, emang culture-nya, eh. Tahu culture? Culture apa? Culture itu yang galak nyeset-nyeset itu. Bukan, Carter itu. Nah, jadi agak kaget aja sih, Kaget. Kak. Itu umur berapa Asi balik ke tinggal di Palembang? Itu umur 8 tahun. Oh, 8 tahun. Masih. Jadi kayak kalau aku tuh Aku inget, pastilah kalau kau umur 7, 8 tahun itu ingus masih kering di sini, ya. Ingus masih kering, balik sore jam 5 kena sebat. Ngaji ya, ngaji, ngaji. Ngaji, kurang lebih cak itu berarti, ya. Iya, iya, iya. Tapi sudah terbiasa sekarang. Sudah terbiasa. Jadi, apalagi gawe lah, galak jual minuman belakang salon, ya. Yang penting halal. Yang penting halal, Ibu jual Aqua, ya. Iya. Yang penting halal. Masih sekarang galak ngelik organ? Ah? Ngelik organ masih? Masih dong. Masih. Mata pencarian, Kak. Kakak kan yang nabuh organnya. Bukan, aku kabel yo. Iya, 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 iya. Jadi sih kalau ngomong masalah masa kecil, ini juga ada video budak kecil yang menurut aku gemes. Ini gemes, ini juga ya. Gemes. Kita jingok video ini. Ora tahu. Ngapo kedinginan ya? Habis mandi, hujan. Emaknyo pulo katek aguk, banyu anget, apo anak tadi. Loh, nyingok, anak setengah jam dio gemeter bibir. Kurasa besak agek ini jadi penyanyi dangdut. Lah becengkok lagi kecil. Iya, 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 iya. Gitu ya. Sekuntum mawar memang. Langsung standing ovation juri ya. Iya, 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 iya. Ya, jadi pemirsa, ini banyak nian video-video viral yang bakal kita tayangke, yang pasti kita bakal ke tayang sikok-sikok, eh. Karena setiap minggu, setiap hari, rewang viral di rumah tu pasti nyingok video-video yang viral untuk kita tayangke di sini, ya. Tahu nggak apa, Cek, ini? Memberikan, biarlah Kak Eko aja yang ngomong. Be, cuman aja ya. Nah, tapi sahabat viral, pokoknya sahabat viral atau rewang viral tuh sama bae ya. Sama. Nah, pokoknya follow Instagram kita di Cek Viral Cek, karena di sana juga kita bakal upload video-video yang kiriman dari pemirsa itu dewek. Betul. Kita bakal repost dan kita bakal tayangke di televisi, di Pal TV tentunya, ya. Nah, dan juga kita bakal ngomongin agak ada Cek Lapor Cek. Cek Lapor Cek. Cek Lapor Cek itu kita bakal ngebahas ada kejadian-kejadian unik, mungkin ada yang jalan yang rusak, Jalan rusak, atau hati yang rusak. Hati yang rusak, Kak. Jangan dong, hati yang rusak. Tempat viral, tempat makan yang viral, boleh mention ke kita atau ke Instagram kita berdua juga boleh, ya. Betul. Lagi kita balas komennya, kita tayangke di sini tentunya, ya. Betul. Kalau ngomong masalah yang viral, videonya banyak, kita tayangke lagi yang sikok ini. Ini video budak kecil cak kemelawanan. Ini cak kau dulu ini caknya. Dah, cepetan, cepetan. Cepetan. Dah, cepetan, cepetan. Nah, nangkep ayam. Nah, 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 nah. Nah, kau kena peladok ayam, ujungnya nangis ini. Cukup. Jangan dia nyampai deh. Nah, ini bagus ini ya, slow motion. Ini jiwa pemberani itu sudah diasah dari kecil, Kak. Cukup kakak-kakak be main ke ayam. Yang kecil-kecil jangan main ke ayam. Ayam apa, Kak, kalau kakak? Ayam goreng. Ayam goreng. Iya. Jangan main nih, Kak. Ayam goreng Masih? Dimakan. Masih ayam? Ayam? Di rumah? Iya, masih. Melihara ayam, Kak. Oh, melihara ayam. Aku juga nak melihara, jadi mahal. Oh, ayam ini hari. Mahal. Tapi ayam ini hari itu kayak biasanya kan kalau dulu balik-balik, abis dia keluar kan, kalau pagi-pagi itu kan di luar, lepas ke kandang, ya, lepas ke kandang. Kalau balik-balik bawa makanan, bawa iPhone. Iya, bawa iPhone, bawa belanjaan. Itu ayam milenial. Ayam milenial. Ayam milenial. Memang namanya tuh kan kemarin nginjek nama juga. Apa? Tiara namanya tuh. Tiara. Tiara, iya, iya, iya. Ada juga Puput. Iya, Puput. Ada juga sih, banyak sih sebenarnya. Banyak. Ada namanya Dedes. Dedes. Nak belajar tak? Belajar jadi ayam. Cak itu, Kak. Tapi nggak apa-apa ya, itu kemajuan-kemajuan ya, bahwa ayam-ayam sekarang ini bukan cuma bawa makanan bae, tapi bawa belanjaan gitu. Iya, jangan pecak dilagoke bae. Iya, benar. Pokoknya harus membawa aura positif, ya. Yes, betul sekali. Nah, kita bakal nampilke lagi sahabat viral tentang video-video yang viral. Betul, masih banyak. Terus saksikan dan jangan ke mana-mana, tetap di Cek Viral Cek.